Moria si lit i bas Klasis Riau Sumbar, bage ka pe i bas Klasis Tiga Binanga, Klasis Lau Baleng. Mejuah-juah senina Moria, la ketadingen si lit i bas Klasis Kasura, bage pe i bas Klasis Dairi. Syalom Moria, bage ka pe si lit i bas Klasis Kampung Lalang, Kaban Jahe, Tiga Panah. Syalom i bas gelar Tuhan. Mari dengan semangat dan sukacita sisediaken waktuta, sisediaken pusuhta, gelah banci i bas kita ikut i bas PA Moria minggu enda, erlayas Kata Dibata e, tambah pengangkanta, semangat kita kerina i bas makekenca, jadi Moria si tangguh ras hebat kita kerina i adep-adepen Dibata. Sope ipeseh kami kata enda, sipesikap ukurta, ertoto kita. La kami lupa ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sampati kal kami nuriken ras pe ngasup kami ndalanken kataNdu. Pimpin kami selalu Kesah Si Badia, pasu-pasu kal kerina anak-anakNdu si kin enda ertedeh ate katori paksa pe guna ngaloken kataNdu i bas kegeluhenna. I bas Kristus enda pengarapen pertoton kami. Amin. Mari senina Moria, sioge Kata Dibata si menjadi renungenta i bas minggu enda, erpalasken 2 Korinti 8 ayat 16 seh ku bas ayat 24. Mari ras-ras kita ngikutisa, iogeken kami man banta kerina. Titus ras teman-temanna. Bujur ning kami man Dibata si erbahanca maka bali ras kami ergiah-giah ukur Titus erdahin guna kiniulinndu. Labo saja meriah ukurna ngaloken pemindon kami, tapi pe ergiah-giah ukurna seh maka alu ukurna ersuruh enggo itetapkenna ndahi kami. Isuruh kami pe ikut ras ia sekalak senina si ipujiken perpulungen-perpulungen i japa pe erkiteken dahinna meritaken Berita Si Meriah. Labo e saja, tapi pe ia enggo ipilih dingen itetapken perpulungen-perpulungen jadi teman kami i bas perdalanen ndahiken dahin keleng ate e, si e ilakoken kami guna kiniulin Tuhan, dingen guna encidahken ukur kami ersuruh ndahiken dahin e. Isilahken kami kal maka ise pe la nalahken kami i bas kami ngurus pemere si ibereken alu melumbar e. Tujun kami e me guna ndalanken si mehuli, labo saja i lebe-lebe Tuhan, tapi pe i lebe-lebe manusia. Bage pe isuruh kami sekalak nari seninanta ikut ras kalak e duana, enggo megati ia iuji kami alu erbage-bage cara, janah teridah maka tetap ergiah-giah ukurna, janah genduari reh ergiah-giahna ia perbahan bage belinna kinitekenna kerna kami. Adi kerna Titus, ia kap temanku sada dahin kal guna kam. Adi senina-senina si dua kalak nari e, ia me utusen perpulungen-perpulungen si jadi kemulian Kristus. Cidahkenlah keleng atendu man kalak enda, gelah arah ia kerina perpulungen-perpulungen meteh kerna kekelengenndu e, alu bage kai si ipujiken kami kerna kam, teridah maka tuhu kap. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Salam kekelengen, salam bahagia Moria i bas minggu enda, si menjadi tema i bas PA Morianta, teman erdahin. Adi ngerana kita soal teman, mbue kal erbagena teman i bas doni enda. Lit teman waktu meriah kal ngenca maka cocok kapna ras kita. Tapi adina enggo melala perbebenta, lanai bagi si gelgel e ekonominta, megati kal kalak lanai merhat ras kita. Lit ka deba teman dalam suka dan duka. Bas kai pe si inanami kita, ia tetap ada bersama kita. Ia la berubah sebagai teman selayakna uga ia ngaloken kekurangan ras kelebihen si lit i bas kita. E maka lit ka teman erdahin. Tentuna i bas teman erdahin e, secara profesional, ialah sebagai teman rekan sekerja i bas ndahiken dahin, si kin enda menurut profesinta sekalak-sekalak. Tapi intina kal senina Moria, kita hidup di dunia ini, kita tidak bisa hidup sendiri. Uga hebatna pe kita, uga beluhna pe kita, kita tetap butuh orang lain untuk mendampingi kita, bereken pergegeh, penyemangat man banta, bahkan nampati kita. Erkiteken si enda me, enda nuduhkensa man banta kerina manusia. Tidak ada manusia yang sempurna untuk bisa melakukan satu hal. Kita tetap butuh kehadiran kalak si deban guna banci teman untuk erdahin ntah pe berbagi suka dan duka i bas ngalaken kegeluhen e sada dampar. Tapi senina Moria, masuk kita ku bas perikopta enda. Tentuna piga-piga hal ate kami iangkatken erpalasken kata enda, gelah kita memahami, gelah kita ngasup mbuat pesan daripada nats kita i bas kita ngikuti PA Moria enda, gelah i bas memaknai arti sebuah teman e, terbagesen banci enda kita saling menghargai, saling membutuhken si erga-ergan, memperlakuken kalak si deban sebagai temanta i bas kita ndalani kegeluhenta. Si pertama lebe, erpalasken perikopta enda. Harus siidah i jenda, dari pengalaman Paulus, Paulus pe memerluken teman i bas dahinna. Adi sinen uga Paulus memerluken teman i bas ndahiken dahinna, teridah Paulus enda kenca ngaloken Dibata i bas geluhna. Kenca ia nggeluh i bas Tuhan, kenca ia iubahken kegeluhen si mbarenda dan kehidupan masa sekarang, uga ia ngaloken Yesus i bas kegeluhenna. Tentu kegeluhenna masa kini ketika dia menerima Kristus e, teridah tutus kal ia. I bas ia nehken Berita Si Meriah, la tanggung-tanggung teridah kegeluhen Paulus. I bas ia erberita kerna Dibata man kalak si deban, ku ja ia nehken Berita Si Meriah, labo banci ia sekalak ndahiken dahin e, tapi dia butuh rekan sekerja. E maka melala siidah, ya, bagi Timotius adalah anak rohani Paulus, Titus ras si debanna Apolos enda kerina rekan sekerja Paulus, lako banci ndahiken dahin erberita si meriah. Tapi siidah, i bas Paulus nehken dahinna sebagai perberita si meriah, i bas ketutusenna iajarina alu tekun perpulungen e, gelahna teridah megegeh kiniteken perpulungen e, gelah teridah pemahaman yang benar iman jemaat si ilayanina. Ipetandakenna Dibata e alu payo, gelah berakar tuhu-tuhu perpulungen si iajarina e nggeluh i bas Tuhan. Dahin guna banci ngajari, dahin guna banci petandaken Dibata e. Melala teman-temanna si irekrutna, iajarina, ikaderna, gelah banci menyebar berita Injil ku belang-belang doni enda, termasuk man kita pe, berita Injil itu bisa kita terima. Enda kerina erkite-kiteken kegigihan, keuletan daripada perberita si meriah, guna banci sialoken i bas jaman enda Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta. Enda lebe sada dampar uga Paulus mengkader, mempersiapken teman-temanna erberita si meriah ku belang-belang doni. E maka bagin si peduaken i bas PA Morianta. Uga sekalak Titus si enggo enda ndatken pengkaderan i bas Paulus nari. Teridah i bas nehken ntah pe erberita si meriah e. La terjeng ia nuanken kata Dibata, la terjeng ia mpetandaken Dibata, tapi Titus pe enda enggo ilatih, enggo ibereken kengasupen erberita si meriah ras ncidahken keleng ate bagi si ikataken Paulus man perpulungen Korintus enda. Seh maka kemampuan daripada Titus enda teridah i bas kehadirenna, i bas ia menjaga pengajaren si isehkenna, i bas ia menjaga dirina, i bas ia ngaturken kerina dahin pelayanen e. Tuhu-tuhu enda harus ijaga, gelah ula kal salah i bas ndahiken ras nehken, bage pe makeken Berita Si Meriah e i bas kegeluhenna. Jadi kehadiren Titus enda tuhu-tuhu igejapken Paulus. Ia enggo enda berhasil lako banci mengkader Titus, ras Titus pe alu ukur meriah nggit ngaloken dahin e ras ndalanken dahin e bagi si iarapken Paulus ia hadir man kerina perpulungen si niajarina. Titus jadi sekalak si tutus, banci jadi usihen, banci tetap berjuang dengan sekuat tenaga, dengan kerelaan dan penuh tanggung jawab i bas nehken dahinna sebagai perberita si meriah. Ras pe siidah bagin berikutna i bas perikopta enda. Melala enda kalak si enggo terlatih. Melala kalak si enggo meriah ukur ngaloken dahin e. Enggo ibereken pengarahen, enggo enda ikader kegeluhenna, e me utusen perpulungen guna ndahiken dahin untuk mempermuliaken Tuhan. Amin pe i bas perikopta enda la ijelasken ise-ise gelarna, tapi selain daripada pengalaman Titus, bage ka pe Paulus i bas dahinna lit utusen perpulungen guna ndahiken dahin untuk mempermuliakan Tuhan. Kalak si menjadi utusen perpulungen enda berarti enggo nggejapken pekerjaan itu adalah pekerjaan penting. Lako banci ia pe bertanggung jawab ngembarken Berita Si Meriah man kerina jelma. Jadi, lako banci kalak nggit ndahiken dahin e, karena dia sendiri sudah merasaken, nggejapken bahwa Berita Si Meriah e meriah man bana, harus kang ipeseh man kalak si deban. E makana si menjadi utusen i bas perpulungen enda pe enggo ngasup ka ia ngaloken dahin e, meriah ukurna ngaloken dahin e, bertanggung jawab ia ndahiken dahin e, seh makana guna banci menjadi jaringan kerja i bas Berita Si Meriah e, semakin banyak jiwa yang terpanggil untuk mengambil bagian i bas erberita si meriah. Jadi, teman erdahin bagi isingetken i bas perikopta enda. Teman-teman Paulus, teman-teman Titus, teman-teman i bas perpulungen e, reh teremna kal sada penggejapen, sada ukur, saling menolong, saling menopang, saling ngiah-ngiahken, gelah banci teman e banci erbahanca reh mbarna Berita Si Meriah. Semakin dinyatakan Tuhan erkuasa man banta kerina arah kalak si nggit ipake ras tersuruh pusuhna guna ngaloken ras ndahiken dahin e. Jadi tentuna kita pe bage senina Moria, kita kerina sebagai Moria pe, iajuk lako banci kita tetap butuh orang lain. Karena setiap orang memiliki kemampuan ras talenta si berbeda, tapi adina kita kerina menjadi teman rekan sekerja i bas erberita kerna Dibata e, la banci lang dahin e semakin ringan untuk dijalankan, erkiteken kita kerina bertanggung jawab dan rindu untuk melakukan pekerjaan ngembarken Berita Si Meriah. Jadi, i bas kita ngikuti PA Moria enda, lit dua si menjadi sharingta, iogeken kami man banta. Si pemena, turiken ras diskusiken pengalamenta kerjasama ras organisasi ntah pe kelompok si lit i bas masyarakatta. Kai si idatndu arah bermitra ras ia? Tentu enda, si nomor sada enda. Pengalamenta tentu berbeda sada ras si debanna ketika kita masuk ke dalam sebuah organisasi. Tapi tentuna bicara berbeda pe teridah nge i bas sada organisasi e, tentu teridah i je biak-biak kebersamaan e, saling menerima dan mengakui kelebihan e, mbelin kal. E maka lit je teridah biak saling membangun, saling membantu, saling mendorong, uga makana sama-sama bertumbuh i bas kita ndalanken sada organisasi si ikut kita i je bergabung, kerina sama-sama maju dan berkembang i bas litna organisasi si banci siikuti. Enda mungkin sada pengalamen, pengalamenndu ka banci ka turikenndu i bas PA Moria enda. Si nomor dua, daftarkenlah kelompok mitra si banci ibangun kerjasama ras ia guna kemajun pelayanan i bas gerejanta, bage pe masyarakat i ja kita tading. Tentuna, melala kal genduari ya, kelompok-kelompok mitra si banci enda membangun kita, la hanya i bas perpulungen e, tapi banci bermanfaat ku bas masyarakat sekitar. Misalna, lit sada kelompok mitra, ia yang bergerak di bidang keterampilan, si banci enda i bas kemajun pelayanan pe banci sipake i bas kategorial Moria, adi sikembangken ka ku bas masyarakat sekitar, tersampat ka masyarakat sekitar e, banci ka ipakena keterampilan e guna menunjang peningkatan ekonomina, e tentu salah sada Contoh si banci siidah keterampilan bidang kai, melala keterampilan e si banci siidah mitra-mitra kerja si banci membangun kebersamaan pelayanan bage pe masyarakat siidah. Tapi sada hal si penting, kai pe gelar mitra usaha e, yang penting situtusi. Jadi ula kari sieteh ngenca enda pe lit, enda pe lit, tapi la tutus kita i je, la ka lit ertina. Adi tutus kita pasti berdampak untuk kita, untuk pelayanan, apalagi untuk orang lain. Kinitutusenta genduari ituntut bas kita, sama seperti teman i bas erdahin erpalasken perikopta enda. Enda me si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Tetap semangat, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Pasu-pasu kal kata si ipeseh kami, gelah erguna i bas kami makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.